Цо къоялъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, пуланав чияс абулеб буго, Ибну МасгӀудица бицараб хӀадисалда бачӀун буго гьаб, цо чияс абуна: «Я Расулаллагь, كيف لي أن أعلم إذا أحسنت وإذا أسأت؟» Я Бичасул Расул, дида кида лъалеб, дида кин лъалеб? Дун лъикӀ вугеб заманги, дун квеш вугеб заманги. Дун Аллагьасда аскӀов лъикӀав вукӀинги, Аллагьасда аскӀов квешав вукӀинги дида кин лъалеб гьикъулеб буго аварагасда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا سمعت جيرانك يقولون قد أحسنت، فقد أحسنت». Дуда рагӀараб заманалъ дур мадугьалас, дур мадугьалзабаз мун лъикӀав чи вуго, дуе лъикӀаб рецц гьабулеб, сифат гьабулеб, дуда рагӀараб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ вуго мун лъикӀав чи. Гьединго дуда рагӀараб мехалъ дур мадугьалзабаз дуе лъикӀаб гуреб къимат кьолеб, гьеб мехалъ вуго мун квешав чи абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, нилъеда бичӀчӀулеб буго нахъеги, жамагӀаталъул чагӀи, мадугьал, киналго сверухъ ругелщинал чагӀазде цинги нилъее кьураб къиматалда бараб жо кӀудияб букӀуна. Дуниялалъул рокъони цебесан цинги букӀуна гӀадамазул рецц гьабулеб къагӀида. Цебесан гуро, хӀакъикъаталда чи хвана, цинги гъосул зараласан щибниги хӀинкъиги гьечӀо. БукӀине кколеб къимат кьолеб заман букӀуна чиясул чи хвараб мехалъ. Гьалаб чи хвараб мехалъ дуе букӀине кколеб мустахӀикъаб лъикӀаб къимат кьезе кканани жамагӀаталъул чагӀаз, дуца гъов жо дуниялалъул рокъо заработать гьабизе ккола.